Og já, og ætla að bjóða Guðrúnu Geirsdóttur, velkomna, sem er deildarstjóri Kennslumiðstöðvar Háskóla Íslands og dósent á menntavísiði og Ástu Bryndísi Schram sem er kennsluráðgjafi. Rónustjóri. Já, kennslumiðstöð og svo erum svona kennsluþróunastjóri hjá heilbrigðisvísindasviði. Og ég Sigurbjörg Jóhannesdóttir og ég verkefnastjóri á kennslumiðstöð. Og við ætlum að, í þessari fyrstu vinnustöð, við ætlum að fjalla aðferð. Ég vilt þú ekki bara kynna okkur Já, okkur langa að segja frá verkefni sem er nú svo nýtt að við erum ennþá að vinna það. Þannig heitir verkivinnslu en okkur fannst gaman að fá að kynna þetta fyrir okkur. Og það heitir ABC vinnustofur, námshönnun fyrir upptekna kennara eða kennara sem hafa mikið að gera. Og við erum að glíma við að bæða að hérna, staðfara efni og breyta og búa í rafrænt form og leiða nota það, þannig að þetta mjög mikið þróun að verkefni í gangi. En ABC vinnustofan breskað uppruna, kemur frá hérna, London College, University College í London fyrirgefiði og þar voru menn, fólk, svona kennsluþróun og fólk að glíma við eins og við erum að glíma við upp í háskóla, að fá háskólakennara til að, og kennara til að endurhugsa námskeiðin sín svolítið því að þau eru oft bara búin til og kennt, sem ég segja kennara kenni eins og þeim að kennt, en svona námskeiðin eru oft svolítið hefðbundin og þetta aðferð sem að vera verkfæri fyrir kennara til að auðveldan hátt að huga að námskeiðin sínum út frá ákveðnum svona hugmyndafræði og endurskipuleggja þá sérstaklega með tilliti til þess hvort að það hægt að breyta kennsluháttunum og taka inn meiri rafræna kennslu sem að kennarar eru nú hvað sem eru oft að gera. Og við fengum sem sagt fyrir líklega einu og hálfu ári fengum við gesti frá upphafsmenn þessara vinnustofu, Clive og Natalíu komi hérna til okkar og kenndu okkur hvernig á að halda svona vinnustofur og þau segja kosturinn við þetta að þeir lofa þeim þáttekundum að þetta séu bara 90 mínútna vinnustofa og þau geta 90 mínútum endurhugsa námskeiði sitt. Það sjálfsög ekki rétt því þannig að það bæði að hugsa það aðeins eftir á og undan. En þetta svona til að veita kennurum verkfæri til að hugsa hratt og vel eitthvað sem þau þurfa hvað sem er að gera. Og þau komu og kenndu okkur, bæði kenndu okkur kennslu þróunar af fólkinu í kennslumiðstöð og fleiri fólki sem er að vinna með hérna leiðsögn í kennslu og svo vorum við með námskeið fyrir kennara og við höfum prófað þetta á tveimur stöðum við háskólan Akureyri og háskólan hér og eins og þið sjáum við kannski á myndunum sem eru teknar á vinnustofunni þá þetta mjög mikið svona hands-on, maður að leika sig með miða og túrsliti og spjöld og svona pappír og þetta náttúrulega ekki hægt þegar við ætlum að fara á stað til að innleiða þetta í okkar kennslumiðstöð. Þá var náttúrulega bara komið COVID og engin mátti hittast og ekki þetta nota pappíran og öll spjöldin sem við eigum reyndar útprenti í stórum stöflum í geymslu kennslumiðstöðar og verða vonandi notað eitthvað tíma fljótlega. Þannig að við fórum að reyna að finna upp leiðir eða huga leiðum til að setja þetta í rafrænt form því að aldrei meira heldur en núna þurfa kennarar að finna leiðir eftir vorið og haustið. Þeir sem eru að byrja að skipuleggja námskeiðin sín núna segja bara heyrðu, ég vil vera tilbúin, ég ætla ekki að láta þetta bara vera eitthvað kaos, ég vil virkilega hugsa námskeiðin mitt frá grunni og ímynda mér að það verði kennt í megnunni til á rafrænan hátt og hvað á ég þá að gera. Og svo kannski má geta þess að í Háskóla Íslands vorum við að byrja núna í haust að nota námsumsjónakerfi Canvas, þannig að kennarar eru líka að glíma við að finna út úr þeim verkfærum og tólum sem að það kerfi býður upp á. Þannig að þetta svona aðdragandinn og vinnustofan svo sjálf, eða sem sagt hérna vinnustofan, gengur út af það að maður kemur með námskeiði sitt, sest niður með undir leiðsögn og svo í þriggja manna hópum og notar ákveðna hugmyndafræði til að greina námskeiði sitt. Hugmyndafræðin kemur frá fræðikonu hérna, Díönu Lorillard sem að kannski ykkur þekkja sem hafa verið að vinna í fjarnámi því hún hefur skrifað heilmikið fjarnám og rafræna kennsluhætti
og hún búin að búa til, hún bara segir bara, ok, við þurfum að hugsa hérna, hvernig getum við tala saman kennsluhættu, hvað að gerast í námskeiðinu mínu, hvað hann kallar the student journey, hvað ferðalag fara nemendur mínir í gegnum námskeiði mitt þegar þeir eru að tilhengja sér ákveðna þekkingu, höfni og leikni. Og til að hérna, auðvelda þeim það, bjóðum til, sem sagt, ekki bjóðum til, þetta margra ára vinna hjá henni, bjóðum til, þetta hún, á mjút, þetta vel þekkt fræðikona, hefur skrifað nokkra bækur. Hún bjó til sex flokka náms og segir sko við að má að hún segir sjálf við þessu, einmitt held ég þessu myndbandi, að það sé hægt að búa þá til miklu fleiri eflaust, en það sé svona megin grunnþættir sem við þurfum að huga að þegar við erum að skipuleggja námnemenda. Og hún útskýri síðan hvaða hérna, tegundir þetta eru, þar eru þarna fyrir neðan, sem það nemendur okkar þurfa að tilengja sér einhver ákveðna þekkingu, þau þurfa að stunda einhvers konar rannsóknir og kafa honum í viðfóðsefni sitt og gera einhver svona athuganir, þau þurfa að eiga þátt í umræðum, þau þurfa að fá æfingu, verkefni til að þjálfa sig eða æfa sig í því sem þau geta tilengja sér, þau þurfa að vinna með öðrum og þau þurfa að skila af sér einhvers konar afurkort sem það ríkir eða kvikmynd eða hvað það sem að við sem kennara getum lagt mat á hvort að þau hafi náð því sem til var ætlast. Þetta eru þessi sex flokkar og síðan notum við þessi spjöld eða þessa flokka til að greina okkar eigin námskeið eins og það núna og eins og við viljum hafa það og raða því upp. En aðalatri svo í vinnustofunni að fá samtal eigin kallum þetta söguborð eigin uppsetningu þannig að það byggir mjög mikið á umræðum og samvinnu í þessu námskeiði í þessari vinnustofu þannig að þegar að í venjulegu vinnustofunni þá sitja kennarar saman þrír og þrír og ræða námskeiði eitthvað eins til að fara í gegnum alla þessa fleti og svo var þetta mikill vandi hvernig eigum við að koma þessu upp á rafrænt form Og við höfum verið að bæði þetta orðið svolítið samfélag þeirra sem eru að nota þetta kerfi, þetta ekki nota bara við University hérna, College in London, heldur þetta notað mjög víða bæði í Skandinavíu og Evrópu, þetta kerfi og það eru margir sem hafa verið að lendi sum aðstöma við hvernig að halda þessa vinnustofur. Þannig að Sipp alltaf svo að taka við og sýna ykkur hvernig við höfum verið að reyna að leysa vinnustofu vanda þegar við getum ekki komið kennurum á eitt stað og gefið þeim kaffi og vínabrauð og svona heldur verðum að gera þetta eitthvað rafrænt. Ég detta alltaf út. Það er næst að ég að ímyndast að sér á og ekki sér á þannig að ég að það breyta skjánum hér. Ok, en nú ég alveg farin. Nei, þú ert á mínu skjá. Já, en ég, já hérna komið aftur. Já. En alltaf ekki ást eitthvað að koma inn í það núna að stuna, já, eða? Já. Ásta, heyrist ekki þér út mjútuð? Já, sem sagt, ég ætla nú bara að taka undir sko hérna gagnsemi ABC að því leiti, sko, ég kynntist þessu nú bara í fyrra þegar þau komu til okkar en hef fundið nú ekki síst eftir vorið hvað kennarar eru að kalla á einhvers konar tæki og tól sem að geti hjálpa þeim að endurskoða námskeiðin sín og þá ekki síst fyrir vorið af því að við þekkjum jú all að síðasta vor var voðalega mikil redding allstaðar og ég finn það á fólkinu hér að því langar ekki til þess að hreinlega bara redda þessu einhvern veginn aftur heldur langar til þess að vinna þetta frá grunni og vantar þess vegna tæki og tól til þess Og við sjáum að þóttu ABC vinnustofurnar hafi verið gerðar fyrir raunheima að þá möguleiki að aðlaga þær þannig að hægt sé að nýta þær á svona netnámskeiðum. Við reytum að prófa það í næstu viku, það veitum ekki alveg hvernig það virkar. Já, það okkar frum tilraun til þess verður í næstu viku en við syns, höfum vonum að það er eftir að takast vel. En við erum sem sagt að stíga í rauninni fyrstu skrefin í þessu að hafa þetta svona á netinu.
en tíminn líður svo fljótt að Sipa, ég held að þú ætti bara að halda áfram og sína sjónir sögu ríkari. Okkur dettur þetta alltaf úr, já, svona. Sipa, þú ert á mjút núna. Ég tala og tala. takk fyrir að minna mig á. Herðu, við erum hérna búin að setja upp vefsíðu og ég ætla að setja slóðina hérna inn í tjattu okkar með það. Þið sjá, þannig að hún er á kópurana hérna. Þetta svona, við erum að miða við að þarna fáið í gögn eða fólk sem vill nýta sér þess að þeir fáið gögn til að halda svona vinnustofur eða bara vinna sjálfur eftir því. Og það þetta eins og Guðrún sagði að það gott að fara í samvinnu við kannski 2-3 aðra kennara og fara í gegnum námskeiðin sín með þessum aðferðum. En hérna eru spæði vídeo frá upptökur sem að er alveg farið í gegnum hvað þetta er og hvernig þetta virkar og annað slíkt. Þannig að hérna er það að fá alveg leiðbeiningar það. Og við erum raunar núna að byggja upp á því að við ætlum að bjóða þáttökundur af því við verðum í vinnustofu sem verður svona 1.5 tími. Þannig að við erum að byggja þetta núna á því að byggja fólk að koma með að undirbúa sig áður að mætir af vinnustofuna. Þannig að hérna eru svona skrefin hvað að gera. Þannig að hérna er svona bara upplýsingar, það eru tenglar sem að fólk getur nýtt sér. Þetta til dæmis tenging við, milli hæfni við með að kennslu og svo námsmats. Og síðan hann er svona þetta bara svona spjall þetta og hvað þetta hugsa. Það, og vinna bara eitt námskeið einu, ekki verða taka öll námskeið sín. Byrja bara einu námskeiði. Og það eru þetta rosalega gott að taka bara núna námskeið sem að er alveg, og þetta, við erum væntanlega öll að fara að kenna að þannig sem eru með bókleitt nám áfram. Í fjarnámi, mjög margir, ef allan að líklega fram að bólusetningu. Þannig að velja hvað námskeið sem var, veit að maður þarf að breyta svolítið og fara í gegnum þetta. Og þetta svolítið gott að gera, þetta búðu til tíst. Þannig að hugmyndin svo að setja bara eina setningu. Við settum hérna eins og þrjú dæmi hérna úr þremur ólíku námskeiðum úr HÍ og þá settum við hérna bara nafnið á námskeiðinu. Og eins og þetta námskeið hér í ensku, það bara hvernig byggir upp setningu í ensku, það aðalatriðið. Þannig að... Svona til að kjarna námskeiðið sitt. Já, svona kjarna, svona hvað já. Er það sem er að skipta máli? Hvað er þetta? Já, þannig að hérna svona þrjú dæmi sem þið hafið og að því þá ertu búin að þurfa að fókusa þið niður og þetta er það sem ég að fara að gera, pluss að þetta lýsandi fyrir aðra sem þú ert að vinna með. Og síðan undir þessu, þið sjáu hérna við skiptum svo upp hérna sérst, bara undirbúningur þáttöku og þá kemur hérna í að skoða núverandi samsetningu þannig að þú skoðar svolítið námskeiðið sem núna. Út frá þú veit að ferði gegnum sér vídeo og þú skilur, reynir að skilja hvað þarna þessi hugtök standa fyrir, hvaða námstegundur er að vera ræðum. Og við erum hérna með íslenska þýðingar sem að við vorum nú að ræða við ást okkur finnst til dæmis að tilengun kannski ekki alveg nóg gott orð, við þurfum kannski að finna betra orð. Ég algjörlega móti því, ég búin að sitja í orð og nefndi menntunarfræðum í mörg ár og þetta var búið til þar. Ok, minnst það mjög skrítið orð. en við erum svo eftir kannski að ræða hans betur þess að íslenska þýðingar. Það ætlum við líka að gera einmitt í hvernig fólk svona sjóast áfram já, það kannski getum við lagt þitt orð. og svo kemur hérna, já, það bara verið að skýra út þessar tegundir, þannig að þið þurfa að fara svolítið í gegnum það. Og síðan erum við hérna með upplýsingar og líka erum við búin að þýða þetta á íslensku. Svona líta spjöldin út. Svona líta þau út og þetta svona í raunveruleikanum erum við með framhlið og svo baklið. Þannig að en við byrjum að hugsa bara framhliðina. Og þannig að við förum hérna og erum að, þegar við erum að fara að hugsa námskeið okkar, þá erum við með svona söguborð og við byrjum að fara að hugsa, ok, ég vil vera með tilengun og ég vil hafa umræður og ég vil hafa ykkur samvinnu og maður getur hugsað þetta í vikum, maður getur hugsað þetta í kennslu hlutum, þemum, veist það, þannig að það eru nokkra leiðir til að vinna þetta. Og síðan svo þegar maður er búin að raða upp spjöldunum, þessum hérna,
svona með það sem maður vill láta koma fram og nota í hverjum kennsluþætti eða viku eða hvernig maður vinna með þetta, að þá snýri maður spjöldunum við. Og þetta er raunar það sem ég einnig hrifnust af í þessu, að hérna eru svona kennslu aðferðir, eða svona hvað maður getur notað fyrir þetta. Og þannig að hér, og svo þetta hugsa þannig að þetta eru þetta alls ekki tæmandi listi, að maður bæti við og þetta í raunveruleikanum og þá þetta skrifum að brinna á þetta með penna. En hér er það ekki hægt að þannig að við nú eru auðvitað bara með þetta sem JPEG myndir. Þannig að við þurfum svona að finna aðra leiðir til að gera þetta, en við erum líka með þessi spjöld í PowerPoint. Þannig að þið getur svo sem haldið áfram að þróa þessi spjöld og munu geti sótt á PowerPoint skjalið og unnið þetta kannski áfram þar fyrir ykkur. En þetta er svona til að gefa manni hugmyndir. Til að brjóta upp og þetta er líka hugsa svona bæði auðvitað upphalla kemur APC aðferðin til að fara að tilenga sig meiri stafræna tækni inn í námskeiðin. En núna auðvitað erum við bara hreinlega að pæli því hvernig við getum nýtt þetta bara fyrir pjúr og fjarna. Og svo erum við hérna með, svo þú ert að byrja, það ert að hugsa námskeiðið og við fundum hérna verkfæri sem heitir Thinking Tool. Og ég ætla bara að sýna ykkur, ég ætla ekki að fara inn, ég ætla bara að sýna ykkur. Og maður byrjar á því að segja, ok, í dag er ég að kenna svona cirka svona mikið í staðnámi og svona mikið svona í fjar. Og það er þetta að nota þetta bæði bara algjörlega í stað, bara blöndu námi í staðnámi og í fjarnámi. En það má líka hugsa þetta svolítið svona sem, sko, ok, ég ætla að vera með face to face, það geti verið sko Teams eða Zoom, svona raunverulega hvað mikið viðvera þó að sé online viðvera. Og þetta var kannski bara hreint netnám sem tími sem nemendur eru að kenna eiga að vera að læra sást, sjálfir á sínu tíma og svoleiðis. Þannig að þú ræður þetta hvernig þú nýtir þetta. Þetta nú bara svolítið flókja því við vorum svo mörg, ólík heiti, sást, spjöldin sem vorum með, það voru öðru sér heiti, þannig við settum svo töflu hérna, bara fyrir að þegar þeir fyrir að vinna með þetta, við skiljum íslenskuna út frá hvaða þýðingu. Og svo segir við núna námskeiði sem ég er að fara að hugsa er að fara að breyta í dag. Ok, ég er svona cirka mikið með samvinnu svona mikið og cirka svona. Þannig að smám saman þegar við færum til þetta hérna, þá verður til einhvers konar svona form. Og svo förum við að skoða það, ok, framhald að þessu, þá skoðum við hvað vil ég hafa mikla svona viðveru á netinu eða svona online, hvað breytinga vil ég gera og þá sjáum við breytingana hér og svo gerum við að sama með þessa tegundir. Framtíðar. Svona framtíðar, hvað vil ég hafa? Og þannig eru kannski bara fyrst og fremst vera að kortleggja. Ertu ánægð með námskeið eins og þá kannski kemur það bara eiginlega alveg eins út. En kannski langar fólk að auka samstarf eða draga úr samstarfi nemenda. Láta nemendur búti meira eða minna heldur en áður. Þannig að þetta er svona líka til að hugsa svolítið svona, er ég alveg sátt með hlutfall eða þessum þáttum? Ég er eitthvað þegar oft veit, við held ég að kennara vita á sig að ég myndi gert að vilja að þau varu, að vera meira jafningjamat eða ég myndi vilja að vera minni færri fyrirlestrar. Þannig að þetta er svona thinking tool, hugsun og tæki til þess. Mm-hmm. Og svo er bara hérna, er bara hvernig, bara vinnustofan og hérna eru viðbóta gögn alls konar og við erum að bæta og laga þetta og bæta við þetta, þannig að þetta ávæntal eftir að breyta svolítið á næstu vikum þessu síða. En þið eru þarna, ég setti í spjallið tengilnána, þannig að þið geti nýtt ykkur þetta. Og svo þetta greinar til að lesa meira og svo frá með þess. Þannig að þannig að ef ekki bara fara að taka spjalla. Jú, svo er sko hugsa, sem þetta, þetta fólk undirbúið sig og svo er í raun og veru hérna, alvöru vinnustofa sem er svona eins og hálfstíma vinnustofa þar sem fólk er að nota PowerPoint skjöl og þess að miða til að búa til hérna sitt sniðmáta námskeið. Hvernig líst ykkur á? Anna Kristín. Já, ég get bara að byrja. Mér líst bara mjög vel á þetta. Ég held að þetta bara sé afar gagnlegt svona fyrir sjálfan sig til að fara í gegnum námskeiðin, ekki til að spara tíma, heldur til að bæta gæði, fyrst og fremst. Já, það er náttúrulega hugsunin, sko. Það er náttúrulega hugsunin, en það er bara svona líka bara, og tólina, því að ég veit ekki hvernig, þetta er náttúrulega fyrir framhaldsskóla og grunnskóla í framhaldsskólanum, en náttúrulega kannski svona stífari áfangalýsingar og annað slíkt sem kemur jafnvel ofan frá, en,
en frá okkur erum við svolítið ein ofta skipuleggja námskeiðin ein, í einrúmi svolítið og án stuðnings og aðstoðar þannig að ég held að það sé líka mjög dýrmætt að fá að tala. Við sáum það á vinnustofunni þegar fólk var að segja já, heyrðu, hefur prófað að nota það. Já, það var kannski sniðu sem þetta fólk var virkilega að deila góðum leiðum. Þetta náttúrulega óháð innihaldi sko, þetta aðferðirnar, þannig að já, ég held að þetta sé svona til að minna mann á. En ég held sko þú strax að hugsa tvö námski sem ég með og annað myndi koma mjög vel út þarna í þessari mynd en hitt mjög illa, einslegt. En svo það líka sko þegar maður fyrir þetta að hugsa þessar námstegundir að þá þetta innihaldið, hvernig kem ég þessu hefni við mið? Vist áfram hvaða aðferð góð og þetta fær mann svona kannski svolítið bara til að hugsa, endur hugsa jafnvel og hann og svo eins og við segja þegar maður snýr spjöldunum við og sér bakliðina að þá alveg já ég geti gert það verið þetta sniðu aðferðin fyrir mig, það allt inni kannski svona eins og hvernig geti ég brotu upp og þetta fjölbreyttara aðferð. Já og það hérna til dæmis hana, tengið hana, til dæmis á svona hjól sem eru svona litir sem við hefum ekkert unnið frá okkur en þetta frá UCL hana, skólanum í háskólanum í London og, hana, og þar eru alveg fullt alveg af verkfærum og forritum, já, sem er forritum sem að þið getið hana nýtt ykkur sem er bara sem maður kannski þekkir ekki og getur það skoðað þannig að þegar maður byrjar að hugsa þetta svona út frá námstegundinni og síðan út frá eða skoða bæði verkfæri og hvernig maður getur brotið upp kennsluna og ég tala ekki núna kannski jafnvel ef maður vill hafa nefndur svolítið mikið í Zoom eða Teams, hvernig maður getur brotið upp og virkja nefndur, það líka svolítið erfitt svo eins og við flest eða all flestir hann kannast örgla við Þannig að hvað líka þessi spjöld sko hérna þar sem kennsluaðferðnar eru eins og þess að tala hérna þetta gefur manni hugmyndir, þetta svona eins og hugmyndabanki þannig að maður getur gert þá líka kennslun svolítið fjölbreyttari Mér fannst nú reynda þegar ég tekið þátt í svona umræðum með kennurum þá það sem mér fannst svona skemmtilegast var að hérna, þá voru svona þegar fólk fór að gera svona struktúrbreytingar á námskeiðanum sínum og það svona eitt var mjög margir sem segja já, fyrst verða fyrirlestrar, þá voru ég að segja þeim allt saman svo eiga þau að fá svona smá æfingu í að þjálfa sig úr því og ég ætla að gera smá verkefni því og svo voru eitthvað fólk sem segja en okkur geta þau ekki byrjað á æfingu og svo kemur kannski tilengunapartin okkur þurfa alltaf fyrst að vera með svona afleiðslu okkur getum við ekki verið bara að segja herru, nú ég því að taka þetta próf og vinna þetta saman og svo ætlum við að fara að tengja það inn í efni fyrirlestra þannig komu svona nýjar svona hérna svona nýjar hugmyndir og nám bara hreinlega svona náms hugmyndir sem var gaman að skoða En svo, já, fyrir gekk. Nei, ég ætla bara að segja það bara kannski ítrekað sem Ásta Bryndís var að segja. Við höfum heyrt það líka mjög mikið í haust að kennarar allavega upp í háskóla séu, eru áhyggjufullir yfir að nemendur séu svo passífir og óvirkir og hérna það sé erfitt einhvern veginn að vera í þessu formi hérna með alla svarta og einhvern veginn maður veit ekki stundum hvort það einhver annað þegar maður er að tala eða ekki. Þannig að við vorum einhvern veginn svona að reyna að finna út hvort það var þetta nota þetta eða hvort það þyrfti hreinlega að bæta við einni vít sem þetta svona þetta félagslega en náttúrulega ef maður ítir undir svona collaboration, umræður, samstarf þetta eitthvað svona þá maður náttúrulega kannski að gera meiri kröfur svona félagslega virkni líka eða félagslega þáttöku. Ég ætla að beða þá sem ekki eru búin að segja nafni sín og hverju þeir eru í spjallinu að gera það. Og þeir eru líka að spyrja spurninga þegar ekki. Jú, að maður spyrja bara, að maður tala upp átt. Eða tala, tjá sig, hvað liggur fólkinu, hvernig líður ykkur í COVID? Þannig að byrja næsta lota, ekki? Við erum þrjár myndir eftir. En ég vil, hérna, út frá því sem varst að segja okkur, hún benda á mentabúðu sem hún yngi lifi með. Ég man ekki hvort það núna sama tíma eða hvort það eftir. Það sama tíma. Akkur að þetta hvernig henni við snildarlega tekist að virkja nemendur á netinu í námskeiðum, ég kennt með henni, það bara frábært. Bara að sjá hvernig að gera það. Og það er í annar stofu. Og verður tekið það. Verður tekið það, já. Já. Já, eitthvað sem vilja koma að spyrja eða segja svona lokum? Nei, þá bara skulum við segja bara
þessari stofu lokið og við sjáumst kann. Sí, og byrja hinn bara alveg hálf bara, þú veist. Nei, hinn byrja eftir 10 mínútur, það tíminn að hljóða. Ó, ok, ok. Nú, hún átti að byrja hálf. Nú var það hálf, var það ekki, ó, er ég að ruggla? Byrja, ég ætla að finna versið. Hún átti að byrja hálf. Ég ætla að finna rétta versið. Mm. Og það held ég að vera eftir 10 mínútur, það var tíminn að bila á milli. Já, það hérna... Nei, jú, 15.40, það rétt. Já, já, sko, maður getur bara að fara og fyrir. Þannig að það svona kaffipása á milli. Kaffipása á milli. 15.40 til 15.10. Já, nei, já. Já, það rétt, þetta svona rosa afstæði tími. Já. Eða þetta hljóma vel. Og svo þetta vitið skemmtinuna á eftir. Hamingjustundina. Hamingjustundina, við ætlum að hittast og spjalla bara svona almennt. Já. Það hljóma vel. Ja, þetta var bara mjög áhugavert og flott, kæra þakkir. Fer maður það aftur inn í, hérna, þá fer maður aftur inn í... Svo velur þá þessi stofur áfram opinn. Já, já, en, já það fer úr þessari og fer inn í aðra bara. Já. Ok. Mm. Bless í bíl. Bara þakka ykkur fyrir og gaman að sjá ykkur. Kærlega fyrir. Viðskiptafræði deild, alveg svo hún leggur sig þér hérna. Guðbjörg, gerði punktu.